Grâce à ma carte à la FIA, j'ai choisi redécouvrir mon moi. Je suis guéri de mes traumatismes 2 mois suite à mon accident vasculaire cérébral déclenché par une surcharge de travail dans mon imprimerie. La motricité des mains et la circulation sanguine sont réactivées car j'ai suivi le programme intense des soins préventifs et traitements naturels afin de stabiliser mes battements du cœur et ma santé mentale. Enfin, j'ai opté pour une vie pleine d'énergie positive grâce aux soins énergétiques et thérapies de rajeunissement. Je renais à nouveau avec mes 75 ans. Merci Africa Nature pour ce voyage bien-être et guérison.